Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent i tikkelt nniḍen, ass-akini, wass n ssebt, 11 furar 2023, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi kra n wawal ɣef temlilit i d-yellan ass-akini di l'Angola, di Luanda, la capitale l'Angola, gar terbaɛt n la JSK akked diɣenni terbaɛt n Petro Athletic Luanda, la capitale akini, di lmend n wass amezwaru neɣ amezwaru n tilɣuɣa, le groupe A n la Ligue des Champions africains, anda, donc, terza, akken teẓram, la JSK ass n larebɛa, tneṣṣaft uzal i terza ɣer dihina, deg imir qqimen kra n wussan, atan uraren ass-akini, wwin-d un bon résultat, lḥaqiqa, ulac ar ulac, gar snat trebbuyaɛ. Tezmer imahat la JSK tessaweḍ imahat, amer mačči d Mwaki, d'ailleurs nexdem-it-id i le titre i yerratin, u d netta ireconnaît, mbeɛd ad s-id-nsel deg wayen i d-yenna, la réaction i d-yenna. Donc, amer mačči d Mwaki, tiyi, imahat ad d-terbeḥ la JSK dihina. Turar la JSK d yiwet terbaɛt yuɛren, nekkni nettwali-tt mebɛid, netta lḥaqiqa dina i le championnat-ines, déjà, uraren 15 temliliyin, rebḥen 11 temliliyin, sin les matchs nuls, u snat lexsarat i texdem terbaɛt akini. Donc, teǧhed, d acu, imi d la JSK, la JSK tbeggen-d, tessufeɣ-d accaren-is ass-akini, xas ur d-tewwi ara iswiyen, d ayen i ixuṣṣen la JSK, ayen d-yerran lwelha. Teẓram la JSK teṭṭef, teṭṭef, ama d les dernières minutes neɣ les dernières secondes, txeṣṣer tineggura-yakini, ladɣa di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, deg uḥric amezwaru, akka i s-yeḍra acḥal n temliliyin, truḥ ad terbeḥ, umbeɛd égalisent, umbeɛd tirebbuyaɛ nniḍen wwin-as-id iswi i s-irebḥen, i s-wwin tinqiḍin i tt-yeǧǧan tura terbaɛt n la JSK attan deg umkan wis 15 di tilɣuɣa. Maɛlic, ad s-nini, mbeɛd, donc, la trêve hivernale akini, asteɛfu akini n ccetwa, plus le stage i d-yeḍran di la Turquie, di Antalya, akken teẓram, iḥudd Rebbi tuɣal-d zik terbaɛt n la JSK, mbeɛd teḍra-d yiwet zzenzla yewwin aṭas n lerwaḥ n yemdanen. Voilà, donc la JSK ass-akini turar di kra n les conditions iṣeɛben s waṭas. Tamezwarut, le bus i yetteddun ad awin tarbaɛt n la JSK, llan kra isallen nnan-d acufur ɛerqent-as tsura bac ad ten-yawi. Wiyiḍ wwin-d lexbar, nnan-d mačči d tisura n lbus, d tisura n tewwurt anda yella lbus, bac ad d-ffɣen deg usensi-nni intercontinental. Kul yiwen d acu ihedder, d acu kan nwala nekkni, nwala imḍebbren n la JSK zzin ɣef yimḍebbren-nni n usensi, u diɣenni yella yiwen akkenni, llan kra diɣenni ad ilin d imḍebbren n terbaɛt akini, n Atlético, neɣ Petro Athletic de Luanda. Anda nesla-yas i Ṭaher yeqqar-as: "C'est pas correct, c'est pas correct." Lmeɛna-s tilufa ur ɛeddant ara akken iwata. Rnu-yas ar wayagi uɣbel akkin iwwḍen en retard s azal n nefṣ n ssaɛa ɣer wennar anda ara uraren, anda ara heggin iman-nsen bac ad uraren mbeɛd, donc xedmen léger retard. Dinna yeḥma lḥal diɣenni, yeḥma lḥal, u mačči yeḥma lḥal kan, en plus de ça, tella l'humidité, d ayen yejjinin cwiya tarbaɛt n la JSK. D tigi les conditions générales i d-yeḍran, mazal nesla yiwen n lexbar Mbeɛd ad t-id-nawi, ama nkonfirmi-d azekka. Nesla yiwen n lexbar, azekka ad wen-t-id-nkonfirmi. Nekkini kerheɣ ad d-awiɣ asali akkagi, ma yella ur t-id-konfirmiɣ ara. D yiwet la condition diɣen i yeǧǧan tarbaɛt n la JSK am akken diminuer, ur tessaweḍ ara ad d-terbeḥ dihina. D acu akkagi diɣen déjà ulac ar ulac gar terbaɛt n la JSK akked Petro Athletic de Luanda, d timlilit tamezwarut, donc d yiwet n tilɣuɣa n le groupe A, rebɛa yid-sent, kul yiwet truḥ ar tayeḍ, umbeɛd ad xedmen le classement, mbeɛd ad ɛeddint snat ɣer weḥric i d-iteddun, les quarts de finale. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini. Balak kan ad d-smektiɣ wid yekkan, wid i d-ikecmen deg uḥric amenzu, 11 i d-ikecmen: Mejadel, Geṭṭal, Craytiya, Suyad, Buḥkak, Uld Ḥemmu, Buxencuc, Ben Yusef, Buɛaliya, Mwaki akked Gnina. D wikini i d-ikecmen, tettwalim akka s la tenue-akini tajdiṭ n Hummel, lmarka Hummel, donc yekcem leɛqed gar terbaɛt n la JSK akked tkebbanit-akini i ixeddmen lkettan. Donc voilà, umbeɛd ayakini, donc deg uḥric amenzu, deg uḥric wis sin, kecmen-d Ben Zayed deg umkan Uld Ḥemmu, Watara deg umkan Buɛaliya di dqiqa tis 66, Gemrud deg umkan n Buxencuc, dqiqa tis 74, Zerdum deg uxxam, deg umkan, surfet-iyi, deg umkan n Ganina, temɣer tuɛar. Surfet-iyi, ha? Nniɣ-awen temɣer tuɛar. Tuɛar. Voilà. Ça mérite ad t-id-xedmeɣ akka wakini, s ṣṣut-akini. Donc Zerdum deg umkan n Gnina di dqiqa tis 88. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad nebdu, balak ad nsel i Mwaki, Dadi Lḥusin Mwaki, i yerraṭin deux occasions, netta s yiman-is yenna-tent-id, yerraṭi les occasions, ur ilaq ara ad iɛiwed akka, ur ilaq ara, aṭas i d-iwten deg-s, aṭas i d-iwten rraṭaj akini i yexdem, voilà, ur ilaq ara ad yettuɣal ar les mêmes problèmes, axaṭer mulac ad zeɛfen fell-as les fans n la JSK. Ad s-id-nsel i Dadi Mwaki d acu i d-yenna, qqimet kan dqiqa, ad s-id-nsali, voilà, Mwaki d akini. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna Mwaki mbeɛd mi tfuk temlilit akini. Ad s-id-nsel. وين الحمد لله ربي وفقنا، وين عدنا بنقطة ثمينة، وين لعبنا contre une très bonne équipe، بيترو هادو، بيترو، وين لعبنا contre une très bonne équipe. الحمد لله ربي وفقنا اليوم وقدرنا نحققوا يعني نقطة ثمينة، يعني باش نكملوا المشوار تاع دور المجموعات ونتأهلوا إن شاء الله. وين كان عندنا فرص و c'est vrai، c'est vrai، كان عندي يعني فرصتين كنت قادر نسجل، وين كان نقص الفعالية، نقول نقص الفعالية، يعني خانتني شوية في هذه المباراة. إن شاء الله نزيد نخدم عليها، والمباراة القادمة إن شاء الله نجسدهم إلى أهداف ونفرح الأنصار إن شاء الله. Bien sûr، bien sûr، كيما شفتوا، على بالكم كاع الناس على بالهم باللي شهر ونص وحنا نبريباريو، يعني ب quotidien، يعني entraînement صباح وعشية. وين كيما نقولوا شهر ونص وحنا نونطرينيو صباح وعشية. الحمد لله، يعني خدمنا مع staff technique، خدمنا مع المدرب، مع المساعدين تاعو، وقدرنا يعني نديروا groupe soudé كيما نقولوا، اللي نعولوا عليه ان شاء الله في مرحلة الاياب، ونحققوا يعني اللي ضاع منا في مرحلة الذهاب. ونشكروا سعادة السفير يعني على الحضور تاعو وعلى تشجيعه لينا، ونشكر يعني رئيس الفريق ويعني كل إدارة يعني تاع الفريق على الوقفة تاعهم يعني معانا. إن شاء الله ما نخيبوهمش، ويعني نكونوا عند حسن ظن الثقة اللي وضعوها فينا حنايا. Bon، جمهور شبيبة القبائل نقول لهم سامحونا، بالك كنا قادرين نجيو ب les 3 points اليوم. سامحونا، وإن شاء الله نعوضوها إن شاء الله في مباراة الوداد إن شاء الله. Voilà, teslam a Sid, yenna-d nneqs lfeɛaliya, hada nneqs lfeɛaliya, a dadda, a dadda Lḥusin, ilaq cwiya lfeɛaliya-yakini, ma tenqes akka chaque fois, diri-tt i la JSK. Donc, ilaq ad tewteḍ lmeǧhud-ik bac ad d-tuɣal lfeɛaliya. Voilà, d acu ara d-nini. Donc, Daddi Lḥusin Mwaki yerrati, yesteɛref, yeṭleb-d ssmaḥ i les supporters. Voilà, bien sûr, le ratage, ça arrive. D acu kan, ur ilaq ara ad tettɛawad akkagi dima. Tura ad d-nsel i Suyad, Bedreddin Suyad, d acu i d-yenna mbeɛd timlilit-akini. Ad s-id-nsel i Bedreddin Suyad, surfet-iyi kan dqiqa, ad ssaliɣ l'image-ines, u ad s-id-nsel i Suyad d acu i d-yenna. Asawaḍ ɣur-s. الحمد لله، كما شفتوا المباراة ما كانت سهلة، وكان على بالنا بلي المباراة ما راحش تكون سهلة par rapport le climat، par rapport les conditions. الحمد لله، كما شفتوا كنا واجدين، حضرنا مليح لهذه المنافسة باش نشرفوا الألوان الوطنية ونشرفوا فريق شبيبة القبائل اللي لازم تشرف الألوان اللي تاع فريق شبيبة القبائل en Afrique. الحمد لله، نشكر كاع صحابي على المجهودات اللي داروها طيلة 90 دقيقة، parce que ما كانتش سهلة. الحمد لله، c'est que le début كيما نقولوا. إن شاء الله، on va continuer le même l'esprit de groupe، le même كيما يقولوا عزيمة. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله، هذا كيما قلت لك، c'est que le début. إن شاء الله، on va tout donner باش نسيو الجمهور تاع شبيبة القبائل في la phase aller اللي كانت ما تخيبش. الحمد لله. Bien sûr، bien sûr، هذا الدور، que ce soit ماشي لازم capitaine يدير ولا الدور هذا شغل لازم تعاون صحابك pendant le match، pendant ال climat اللي كنا فيها والتعب اللي كنا فيه، لازم الواحد يموتيفي صحابه ويعاونهم. إن شاء الله حنا نشكر كاع الزملاء تاعي، que ce soit اللي كانوا في البون ولا اللي كانوا في terrain ولا في tribune. نشكرهم على المجهودات اللي مدوها وعلى الروح اللي مدوها. كما قلت لك، هاد النقطة هذه تساعدنا إن شاء الله. Sûr، حنا هذا هو l'objectif ديالنا. حنا l'objectif ديالنا في la phase retour هذه، نجيريو match par match، والماتش اللي نلعبوه لازم نمدو كلش، نمدو كلش باش نحسنوا روحتنا من كامل les côtés. إن شاء الله هنا كما قلت لك، هذه دفعة معنوية. إن شاء الله، إن شاء الله on va continuer كما قلت لك، ب le même esprit باش نفرحوا ال public ديالنا اللي كما قلت لك، في la phase aller ما فرحناش. إن شاء الله، إن شاء الله نمدوا كلش باش نفرحوهم ونشرفوا les couleurs اللي رانا رافدينهم. لا، دور هذا لازم حنا كاع كما قلت لك لازم نكونوا متحدين في كلش، que ce soit الإدارة، que ce soit les supporters، que ce soit اللاعبين، لازم نكونوا متحدين parce que رانا نلعبوا في sport collectif. لازم نكونوا، لازم نتعاونوا بيناتنا. Les supporters، انا نطلب منهم يعاونونا ويديروا فينا confiance. إن شاء الله، إن شاء الله ما راحش نخيبوهم. Voilà, teslam-d d acu i d-yenna, donc, Badreddin Suyad. Mbeɛd imi tekfa temlilit, yenna-d bien sûr, yettmenni, yenna-d, ncallah ar zdat ad nbedder iman-nneɣ, ad neddakel akkit, les supporters, la direction akked d imyuraren. Donc, yenna-d, nettsigi, donc, le groupe neɣ l'équipe, il est soudé, txeddem, kul yiwen ixeddem lmeǧhud-is bac tarbaɛt n la JSK ad d-tuɣal, ladɣa deg uḥric n tuɣalin, anda akken teẓram la JSK attan deg umkan wis 15, d ayen ur yessefraḥen ara, axaṭer iḍelli terbeḥ terbaɛt n Paradou, umbeɛd imi terbeḥ terbaɛt n Paradou, atan terwel zdat n la JSK s tlata tneqqiṭin, Donc la JSK, elle est condamnée ad terbeḥ contre Cclef, le match retard i tesɛa, bac akken au moins ad teqḍeɛ tiyiḍ diɣenni, le classement tiyiḍ diɣenni, c'est un vrai problème bac ad d-tuɣal ar zdat la JSK. Ad d-fkeɣ kan kra les résultats, donc, de la Ligue des Champions, timliliyin i d-yellan i le groupe A, mačči tura. Donc, le groupe A, ḥaca, donc, ur turar la JSK akked Petro Luanda. Mazal Lwidad ad turar nettat akked, akken teẓram, nettat ad turar contre le Vita Club. Donc, pour le moment, donc, la JSK kan akked Petro Luanda di le groupe A yakini. Umbeɛd, bien sûr, ad ilint temliliyin akini, Muḥ, s leɛqel, ma nfuk d wamek tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ. Donc, ad d-fkeɣ isallen déjà d-yeffɣen iḍelli, telɛeb Zzamalek akked CRB, CRB terbeḥ-d di Maṣer yiwen yiswi ɣer ulac, yiwen yiswi d-yewwi Wamba di dqiqa tis 56. Sin ɣer-s le Raja de Casablanca, nettat terbeḥ, tekrazi pratiquement terbaɛt les Vipers 5 à 0. Ass-akini, donc match nul JSK akked Petro Luanda. L'ES Tunis terbeḥ deg unnar-is zdat Lmerrix yiwen yiswi ɣer ulac. Mamelodi Sundowns nettat terbeḥ deg unnar-is zdat Lhilal Umdurman yiwen yiswi ɣer ulac. Huroya terbeḥ deg unnar-is zdat terbaɛt n Simba. Voilà, d wiki les matchs i d-yellan, la Ligue des Champions ass-akini. Kul ma yella-d kra d ajdid, bien sûr, ad t-id-nawi. D acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, d akken la JSK ad d-tuɣal kan, ilaq ad tefru tamsalt, le match n la Coupe d'Algérie, anda sersen-d ilaq ad turar ass n 14 furar akini, meɛna ad yili imḍebbren n la JSK ad ṭelben bac ad twexxer temlilit akini, ay axaṭer la JSK ad telɛeb nettat akked Wydad Casablanca ass n 17 furar. Donc, iqerreb-d mliḥ lweqt, ad yeṣɛib fell-as s waṭas. Voilà d acu ara d-iniɣ, donc, pratiquement, c'est l'essentiel. Tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tinim kra ɣef le match akini, asawaḍ ɣur-wen, d lweqt tura, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ a Mumuḥ, c'est le moment. Ma yella d-tessiwleḍ, tura ad d-tessiwleḍ. Mačči ticki xeddmeɣ le direct, icba-d Rebbi ur tettwaliḍ ara le direct a Mumuḥ. Donc, teẓriḍ nxeddem kan l'émission ɣef 9, donc tessawaleḍ-d mebla ma twalaḍ d acu i d-neqqar. Donc, c'est le moment win yebɣan ad d-yessiwel, ma ulac ad newwet ad nɛeddi. Voilà, tanemmirt-nwen akk i wid i d-ikecmen akkagi. Saɛid Yadaden, bonsoir, azul. Voilà, le match de coupe est reporté au 21. Pour le moment, ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib quelque part a Saɛid. Nekni nettraǧu ayma annoncin-t-id, mbeɛd, bien sûr, ula d nekni ad t-id-nannonci. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Tanemmirt. Surfet-iyi kan. Asawaḍ ɣur-wen. Azul a Saɛid, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ a Saɛid, labas? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, amek i tettiliḍ? Ça va, ça va. Surtout ass-agi dɣa ça va, mi match nul la JSK, bien, très bien. Absolument. Atan wwin-d, donc, ayennat, wwin-d un bon résultat, enfin, un bon résultat, c'est relatif, mais quand même, xir une défaite, neɣ dihin, neɣ xaṭi. Voilà. Et faut se mettre, parce que xaṭer la chaleur dinna, l'humidité, mbeɛd teẓriḍ amek akken daɣen l'Afrique n'est pas encore développée, Oui. C'est-à-dire xeddmen leḥwayeǧ i yellan ur ilaq ara ad tt-xedmen. Par exemple, mi sen-ɣelqen tawwurt-nni n l'hôtel-nni bac ur ttɛeddin ara xedmen. Voilà. Bac, donc, ça fait de la pression fell-asen, xeddmen-asen la pression. Absolument, absolument. Xedmen-asen la pression, mbeɛd. Voilà. Suref-iyi kan, ssya ad ssaliɣ la caméra. Ssya ad ssaliɣ la caméra, tugi ad d-tali. Tura ad tt-id-ssaliɣ ɛla kulli ḥal. Voilà. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Alors, donc, mi xedmen match nul, c'est bien, c'est-à-dire on ne demande pas plus. Absolument. Déjà en déplacement. Voilà. Déjà en déplacement, voilà. Oui, oui. Faut étudier même le séjour-nsen dinna, xaṭer yewɛer lḥal din, yewɛer, yewɛer. C'est difficile, amkan-nni, timura n Tefriqt akk i t-yewɛer lḥal, a Saɛid, neɣ xaṭi? Akka. Yiwen ubrid, cfiɣ mliḥ, unat Meftaḥ, Meftaḥ. Inna-yas nruḥ, inna-yas la respiration, inna-yas tkupi, la respiration, nezmir ad nrespiri. Twalaḍ? Oui. Tellement yeḥma lḥal, tella l'humidité. Ah, c'est terrible. Umbeɛd ttextirin deg uzal i leɛben. Wulfen, c'est-à-dire, nutni wulfen lḥamu, wulfen lḥamu, donc, plus l'humidité, voilà, akka i xeddmen. Exactement. Absolument. Voilà, exactement. Oh, yerna, inchallah, avec la rentrée, les nouveaux recrues, inchallah, ils vont faire du bien. Surtout am Samir Smailagic-nni, c'est-à-dire, parce que lukan yella, je suis sûr ad d-marquer un but. Oui. Lukan yella dinna. Lukan yella ad d-marquer un but, j'en suis sûr. Twalaḍ Mwaki ass-akini, même netta iṛukuni belli yewqem, yerraṭi deux occasions, deux occasions de but. Voilà. Ẓriɣ match-nni, ẓriɣ. Mais tafeḍ d aɛeyyu, d aɛeyyu i ten-ixedmen akkenni, mi yeḥma lḥal, voilà. Tafeḍ d aɛeyyu i ten-ixedmen akkenni, c'est pour ça raṭin akkenni. Absolument. Donc, ad ruḥen kan cwiya, cwiya, s leɛqel, s leɛqel, inchallah, ils vont faire de bons résultats. Voilà. Teẓriḍ, a Saɛid, akin cwiya, cwiya. Oui. Ur k-ttaǧǧan ara ad telḥuḍ cwiya, cwiya, hein? Honnêtement, parce que, non, non, je veux dire, c'est-à-dire, akken qqaren, ddu d uḍar-ik. C'est comme ça. C'est-à-dire, à l'intérieur, mais ça veut dire, à l'intérieur, ils vont gagner, à l'extérieur, ad ruḥen kra kra, ma tman ad rebḥen, ad rebḥen, neɣ muyes, au moins match nul, ur xeṣṣaren ara. Non, tura llan leḥsabat, akam la phase retour akken, llan leḥsabat, ilaq ad txedɛeḍ imezwura, mulac temmeččeḍ. Ilaq ad txedɛeḍ, mulac ad s-tiniḍ s leɛqel, s leɛqel. Il faut assurer. Nniɣ-ak, ɣef la Ligue des Champions i d-ssawaleɣ nekk. Ah, d'accord, d'accord. Nekk nwiɣ theddreḍ ɣef le championnat. Nwiɣ ɣef championnat. Parce que ma yella ad terbeḥ les trois matchs, les trois matchs dagi di Lezzayer, ad terbeḥ i tlata. Oui. Wa ad tnégocier les trois matchs à l'extérieur. Wa ad terbeḥ, wa match nul, atan ad tɛeddi le deuxième tour, inchallah. D acu ara k-id-iniɣ? Nekk wellah a Saɛid, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Wellah nekkini aɣbel-iw ameqqran ar d le championnat. Ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Parce que la Ligue des Champions, d acu, ma aṭas ad d-rebḥen ciṭuḥ deg idrimen, bac ad tt-awin, bac ad awin la Ligue des Champions, ur umineɣ ara ad tt-awin. Donc, bac ad ttazzalen kan, bac ma d-rebḥen kra n yedrimen s le passage à les demi-finales-nneɣ. Mais ayen yesɛejlen tilufa tura, c'est d ayen, d championnat. C'est comme ça. Championnat, bien sûr. Ah oui, xaṭer ma tṣubb azekka à la seconde division, neɣ, c'est un problème. Yuɛer lḥal. Yuɛer lḥal a Saɛid. C'est un problème. Eh oui, wara tt-id-yerren. Ilaq ad tt-id-kksen si la zone dangereuse. Voilà. S lɛejlan. Voilà. Ilaq les matchs imezwura ad ten-terbeḥ akk. Oui, s lɛejlan. Voilà. Lɛejlan, ilaq ad tt-id-kksen, ncallah. Ncallah ad tt-id-kksen, ncallah. Ncallah, ncallah. Tura nettmenni, d ayen i nettmenni. Avec les nouvelles recrues, ncallah, ncallah, va faire du bien. Ça va faire du bien pour la JSK. Ça va leur faire du bien. Non, nekk ttkukruɣ, teẓriḍ d acu i ttkukruɣ? Akka ma les nouvelles recrues. Wid i d-wwin dakini, wid i d-wwin dakini. Y a pas de problème. Ils vont, ad afen iman-nsen, ad uraren, mais ad d-tawiḍ yiwen akka am Bosniak-nni, am winnat diɣenni, am tis-qqaren, Ayt Ɛetman-nni, tturaren anda nniḍen, les terrains dinna, les conditions dinna, mačči am les conditions n tmurt n Lezzayer. Donc, c'est un vrai problème. Même, ugadeɣ ad skukrun cwiya ɣef iqejjiren-nsen, imi walin amek i ttfurṣin les joueurs algériens, aṭas les joueurs ttkukrun ɣef yiman-nsen. Yiwen ad yebɣu ad yexdem une bonne carrière i yiman-is, ad yagad ad t-rẓen, ad yagad. Donc l'engagement, aṭas les joueurs akka i xeddmen, d ayfi ur leḥḥunt ara trebbuyaɛ mliḥ. Ttḥadaren ɣef yiman-nsen. Eh, d ṣṣeḥ, eh. Voilà. Mais ncallah, ncallah, ça va faire du bien, ça va leur faire du bien, ncallah. Ncallah. C'est la zone dangereuse. C'est la zone dangereuse, ncallah. Voilà. Nniɣ-ak, nihni la coupe-nni, je crois, reporting-tt waqila, reporting-tt pour le 21, xaṭer même la direction, il me paraît qu'ils ont demandé le report. Ẓriɣ deg yiwet akken la vidéo. Ẓriɣ tenna, c'est-à-dire, la direction demande le report, xedmen-asen-tt-id pour le 21. Eh ben, tant mieux. Nettat, même le CRB, je crois, le 21, ad tleɛbem ma nettat. Eh ben, tant mieux. Ah oui, donc, lmuhim, c'est pas officiel, a Saɛid. Nekkini ḥemmleɣ ad d-awiɣ l'officiel. Voilà. Pour l'instant, ulac l'officiel, mais c'est-à-dire, tella tmeslayt, tella tmeslayt, c'est-à-dire. D'accord, nesla-yas i Yazid Yarican, yenna-t-id, yenna-d, ça nous arrange pas, yenna-d, bien sûr, on espère ad reportin le match akkenni. Inchallah, ils vont le reporter bla iɣeblan u xlaṣ. Inchallah, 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 ils vont le reporter, inchallah. Parce que tiswiɛin, la ligue de football professionnel, akked tiki s'organisen la coupe, ttagwin. Acu ɣef ttagwin? Parce que ttagwin, umbeɛd ad ilin des matchs retard, amek ara ten-organizin, amek ara xedmen. Ttagwin akkin, txedmeḍ 3 jours, testeɛfuḍ yumayen, ruḥ ad tleɛbeḍ. Vous êtes des professionnels. Ur tezmireḍ ara ad as-tiniḍ sɛiɣ, ayseg i d-qqleɣ deg win, akkin tesɛiḍ 24 joueurs, 27 joueurs, qui est présenté d'une autre équipe. C'est comme ça, hein? D ṣṣeḥ. Ma ulac la programmation ad terwi complètement. Non, ad terwi, bien sûr. Wagi l'argument-nsen. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik a Saɛid. Merci beaucoup. Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, à la prochaine fois, inchallah. À la prochaine fois, inchallah. Tanemmirt-ik. Voilà. Aya, bon retour pour la JSK, inchallah. Ṣaḥ, inchallah. Voilà, au revoir. Bye bye. Tanemmirt-ik. Merci. Au revoir. Allez. Aya, beslama, Saɛid, d yaddan i ɣ-d-yessawalen di At Wartilan, tanemmirt-ik imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ma tebɣam ad tessiwlem, c'est le moment. Ma ulac, awet ad nɛeddi, ad neqqim ciṭuḥ, ad nsel i lmuziga, ma tebɣam ad as-id-teslem. Tanemmirt-nwen. Ad awiɣ kan awal ɣef tteswira-yakini i d-yeffɣen di la page officielle n la JSK, i d-yeqqaren akkenni belli l'ambassadeur n tmurt-nneɣ, tamurt n Lezzayer, dinna di l'Angola, yesteqbel-d tarbaɛt n la JSK, u diɣenni yeɛreḍ-iten-id ar imensi, neɣ ar imensi dinna di l'Angola. C'est un beau geste, bien sûr, d ayen ay yesferḥen imyuraren akked yimḍebbren i yerzan ɣer dinna. Akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i Saɛid i d-yessawlen. Mumuḥ yessawal-aɣ-id i lweqt-nni ur ilaq ara d-yessiwel, lweqt i ara d-yessiwel ur d-yessawal ara. Ur neẓri acu ɣef ixeddem akka. Donc, c'est dommage, voilà, icba-d Rebbi ur yettwali ara le direct-nneɣ. Llan kra ur ttwalin ara le direct, ad ssiwlen, ssnen kan numéro Viber, ad ssiwlen bla ma tebɛen d acu i f-id-newwi. Mbeɛd ssawalen-d di teswiɛin nniḍen, maɛlic, i teswiɛin i yi-suɛden, ad ken-id-enregistrer, ẓriɣ ad ken-id-sɛeddiɣ, mais pendant l'émission, imi ara bduɣ akk ya l'émission, ad bduɣ ad d-ttakeɣ isallen, dinna c'est difficile, ma ulac ad yexṣer akkit, yexṣer leqdic akkit. Ad d-uɣaleɣ kan ar le classement yellan dakini di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. La JSK attan deg umkan wis 15 s 12 tenqiḍin, ar zdat s d asawen Cclef deg umkan wis 13, 17 tenqiḍin, umbeɛd deg umkan wis 14 d Paradou, 16 tenqiḍin. Muqlet kan, donc, acḥal i tebɛed. Lbeyyeḍ attan deg umkan wis 12, 19 tenqiḍin. Lbeyyeḍ, Larebɛa sɛan 19, 19 tenqiḍin. Cclef 17, Lpak Paradou 16 tenqiḍin. Donc, la JSK attan deg umkan wis 15, 12 tenqiḍin. Ad teṣɛeb mliḥ bac ad d-tali, ad d-teqḍeɛ tirebbuyaɛ-akini, ladɣa ma yella rebḥent les matchs-nsent ayennat, ad teṣɛeb s waṭas, avec les matchs retard, ad nettwali daymen le classement ad ijerreḥ deg wulawen-nneɣ, imi ara nettwali avec les matchs retard ara tesɛu la JSK, daymen ad nettwali la JSK deg umkan akini wis 14, xas yeɛni Celɣum Lɛid attan deg la JSK deg umkan wis 15. Ma Celɣum Lɛid attan deg umkan aneggaru, 16, deg umkan wis 16 s yiwet n tneqqiḍt, tinna imahat ur tettizmir ara ad aɣ-id-teqḍeɛ, waki au moins c'est garanti. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.